Nan zaten cibai. Tuiṭum ahcun thuanthu roling Ngunzal le Thangzal timi a si ding. Khua pakhat ah hin Ngunzal le Thangzal timi unau hnihte an rak um. Tlangval hmelṭha fel le tuak an si. An khuasung ah duhtlak le ngaitlak fala zohman an um lo ruangah nitin umhar in anmah unau hnihte an um tlang ṭheu men. Nikhat cu an unau in ramlak ah vate pel in an tawivak. Cuti ih an tawivak kha vancung fala pahnih in an run hmu. Mawi le ṭha an ti ruangah an hnen ih hunter an duh ih an hung kainak dingah siahri an vun thlak. Vancung falate unau cun Ngunzal le Thangzal cu, "Nan unau in siahri hi hun pawk in hung kai auh law," an vun ti. Asinain Ngunzal le Thangzal cun, "Tu cu kan man hrih lo, thaizan lamah siseh," an hun ti. Cuti ih an biak aw kha vompi in a rak thei. A zanlam cu a va feh thup ih, "Van aw siahri run thla, siahri run thla, atu hung kai lainak ah van aw siahri run thlak," tiin vompi in a aw kha thum ngaingai in a hun auh. Vancung fala cun an rak thei ih, "Cuvek kannih ih tlangval aw a si lo," an ti san men. Vompi in thu a ruat ih, "Aw thum nawn ih ka ti ruangah a si maw? Tu cu aw fem nawn in aw," a ti ih, "Van aw siahri run thla, siahri run thla, atu hung kai lainak ah van aw siahri run thla," a va ti sal. Vancung falate pahnih cun, "Atu cu kan tlangval aw a si cu," an ti ih siahri cu an vun thlak. Vompi cun a pawk ih an hun dirh ciamco. A rit tuk lawmmam ih heh le heh tiin an thei patawp suah in an dir nasa. A hung thlen zikah vompi a si kha an hmu fiang. Tla tengteng dingin heh tiah an thing rero nain a pawk hnget tuk ruangah a tla thei lo ih an hnen cu a hung thleng suak. A zan an ih zikah tiso sa hluahhlo in an soh hnuah belpi khat in an ret. An ih a cut ih an ih hnuah, "Pu Vom, pangah va ṭhawn, naupang ihnak bo e," an ti. Vompi khal cun, "Nan su mitcaw, nan zang hnar kalh," a ti ih malte a va ṭhawn. Tawkfang ah an ti sal lala, malte a va ṭhawn bet. Voithumnak tiang an ti sal, a va ṭhawn sal thotho ih ihkhun ah a tlem nawn lo ih a tla ih a hnuai ih so an rak bunmi in a sun tlang, a na tuar loin a hrum a ai. Vancung fala unau hnih cun, "Pu Vom, na ril a rawng ding, na kaa rak ang law," an ti ih a kaa rak angnak khaw lungvam sa a kaa ah an vun thlak. A kaa a ang lala ih a na sinsin fawn. A sung sahal rum le rak kha tidai kan run lo tulh ding, an ti ih an tisa sohmi kha an vun toih bet lala. A thaisun cu Ngunzal le Thangzal khal vancung fala leng dingin an pok suak ve. "Van aw siahri run thla, siahri run thla, atu hung kai lainak dingah van aw siahri run thla," an va ti. Asinain vancung falate pahnih cun, "Kan duh lo e, vompi nan si lala pang ding," an vun ti ih an thla duh nawn lo. Ngunzal le Thangzal cu, "Vompi kan si lo, kanmah ho khaw kan si," an ti rero nain an thla duh nawn cuang lo. Siahri ih hung kainak an neih nawn lo ruangah an ke in hung thlen tumin van hram in an hel ciamam thlang. Lam a hlat tuk ruangah khuathim hnu piah an hung thleng thei fang. Falanu tei pahnih an rak itthat zo. Inn an va thlen in, "Inn in rak on auh," an ti. "Kan duh lo e, sim le zan hnu a si ih vompi nan si pang ding," an ti. Tlangvalte khal cun, "Vompi kan si lo e, kanmah rori kan si," an ti rero nain an on duh cuang lo. Ngunzalte unau in an on duh lo mang bangin, "Asile sangka kiang ih kan cil phuimi hi thaizing ah ra liak uh, vompi ih cil asile a kha ding ih kanmah ih cil asile a thlum ding," an ti hnuah an tlung sal. A thaizing khua a van ve tein an cil phui tami cu an va liak. A thlum tuk lawmmam ih an tlangvalte ih cil a si kha a takin an thei suak. Sangka an rak on duh lo cu an ningna in vansang an lam nain zianghman a ṭhahnem nawn lo. An saherh tuk ruangah thaithawh hman ei thei ṭha man loin an tim an tuah ih an hei dawi. An unau hnihte cun an thaneih sunsuah le tlan rero phah in an hei dawi ciamam thlang. Asinain Ngunzalte unau cu a zan lampi ihsi an rak feh zo ruangah an hei man thei nawn lo. Mai duhmi dungthlun nanana cu an tha khal a bang thei lo a bang. Nang ngai ah e, tlangsang tu rual ah kal ning na ṭih hang maw paw kei, Sabawi le Rallian ton ti ih hla an phuah bangin nunau an si nain an duhnak in a neh tuk ruangah zianghman ṭih an nei nawn lo. Ziang ton tong ding hman si hai sehla, phannak sate hman an nei nawn lo. An dawi rero thotho, an man thei lo tawk le a ri zikte langlang, thlan thlameite sawh sawh an ti ṭheu. Cuti ih an ti le tlanliam zawngah an lupawng an hei hmu ṭheu. An lupawng an hmuh cun an tha a tho sal ih thatho zetin an hei dawi sal ṭheu. Man ih man ti ni a um thei fawn lo. Annih cu inn an rak thleng zo. Fala nute unau khal cun dawi ta cengmang tiin an inn thlen tiang an dawi lawlaw. An inn an va thlen cun ni a rak suak deldel zo. Ngunzalte unau khal cu zing hnaṭuan in soser in an rak tlan zo. An inn kiltu Sorsia lawngin inn a rak hngak. Ngunzalte unau teh khuiah ha tiin an va sut. Sorsia cun so an ser a rak ti. Falate pahnih khal cun in va kawhsak aw tiin an fial. Sorsia cu a va tlan ih mikhual in an lo hai tiin a va sim. Zo vek ha an si tiin an rak sut ih pakhat cu caw ek vek, pakhat cu se ek vek a ti. Cuvek kan duh lo an rak ti san men. Sorsia cu a va tlan tlung ih cuvek kan duh lo an lo ti, tiin a va sim. In va kawhsak aw an ti thotho. Sorsia cu a hrokhrawl ih pakhat cu ui ek vek, pakhat cu vok ek vek tiin a va sim lala. Cuvek kan duh lo an rak ti thotho. Netabik ah an hnipuan an hei kenter. Sorsia cun an thuamhnaw pawl cu hruangzum ah a sun tlek ih a hei ken. Ngunzalte unau cun hivek ah hnipuan khal a ṭet bawr tuk, an hmel khal an se ding, kan duh lo an ti thotho. Sorsia cun an hnenah nan hnipuan khal hitiin an rak thlek thluh hnuah hivek kan duh lo an lo ti, tiin a va sim. Falate pahnih khal cun cutluk ko ih an rat duh lo cun an lungsak ve ih an tlungkir sal. Ngunzalte unau cu an hnaṭuannak in an rat in an inn an thlen in an innhnennu in Ngunzal le Thangzal teh mikhual nei ih khatluk ko rero ih ziangah so nan ra tlun lo tiin a rak kawk. Zo vek ha an si ih tiin an sut. Anih in fala melmawi le hleitling nan inn sung ih an um tla cu nan inn hi a tleu in a tleu si mei, an mawi ta hrimhrim si mei, tiin a sim. Cucun an fala an si kha an thei ih Sorsia kha an mawhthluk hnuah an sangka ah a linglet in an khai ih an hrem, an thawi, an vel ciamam ih hleiah a hngawng in an tan ih a thi. Cuihsin Ngunzal le Thangzal cun an hei dawi ciamco sal le an dung hnuthlun ih an dawi cun kan man man nawn lo pang ding an ti ih pumpelh in an hmailam in an rak khankhelh. Lampi kiangah cun theikung ah an rak cang ih a rah bawr em em in an rak rah. Falate unau khal cu an ra thleng. A naunu cu, "Ka u, khitawk ih theipi khi ei ta menmen uh si," a ti. "Ka nau aw, theipi taktak na ti maw si? Ngunzal le Thangzal an si khi," a ti ih an ei duh lo. Tawkfang an feh hnuah banhla an hmu lala. A naunu cun, "Ka u aw, khi banhla cu ei ta menmen uh si," a ti lala. An ril khal a rawng thlang ih hleiah a bang khal an bang thlang fawn si. Asinain a u cun, "Ka nau aw, ka nau aw, banhla taktak na ti maw? Ngunzal le Thangzal an si hi," a ti, an ei duh thotho lo. Tawkfang an feh hnuah fubawi an hmu le a naunute khal cun a rilrawng le tihal tuk tuar loin, "Ka u aw, khi fubawi khi feh menmen uh si," a ti thotho sal. Asinain a u cun, "Ka nau aw, fubawi taktak na ti maw? Ngunzal le Thangzal an si e," a ti ih an feh duh thotho lo. Zalampi ah dairial tiah rak luang ta ningla, in duh lo le in run cok pawl rinawi tur ci an ti bangin duh lo ih kir an si ruangah ziangvek ih an can hmanah lak an tum nawn lo. An rilrawng le tihal khal har cuahco in an tuar men. Tawkfang an feh sal hnuah tiva pakhat an hei tong. Tidai a lian, a suarpi a lian nasa, minung ih tan theih ding le kan theih ding rual a si lo. Fehnak an hawl rero ih an hmu lo. Asinain hmunkhat te ah lilawn thingpum pahnih ih donmi an hmu. A naunu cun, "Ka u aw, hi lilawn hi zawh ta menmen uh si," a ti. Asinain a u in, "Ka nau aw, lilawn taktak na ti maw? Ngunzal le Thangzal an si e," a ti. Fehnak ding dang an hmuh lo ruangah a netnak ahcun an zawh ta thotho. A laifang an thlen ah an lilawn zawhmi cu a kiak ih an unau in tipi sungah an tla. An tlak veten tidai cu a kang ih a unu cu Ngunzal in a pom ih a naunu cu Thangzal in a pom. Kan thi ding maw ti ih an rak rero lai ah an duh bikmi tlangval thawn an tong aw ngah riai. Khuilam ih feh ding an thei lo. Tlangval tein kan khualam ah an ti ih fala tein kan khualam ah an ti ve. An dir aw rero. Fehnak ding an relcat thei lo ruangah netabik ahcun Phuncong ah kan cang ding, a kil aw thei thei khua ah kan feh ding, tiin thukamnak an tuah. Hmaisa deuh ah Ngunzal le Thangzal te unau cu Phuncong kung ah an cang. A par ti cawk loin an par. A par tlan duh ahcun vate phunphun an ra suak. Falate unau cun a par vate zuk lo dingin an kil ringring. Himdam tein an kil thei. Ni thum a kim in minung ah an cang sal. Falate unau khal Phuncong ah an cang ve. Ngunzal te unau in an kil ve thlang. Ni khatnak cu an kil thei. A zan cu khuasung ah an lensan. A thaizing zing tein an ra thei nawn lo. Khuasung fala dang pawl in a phunphun in an rak thlem, an rak bum. Tlaipi hnuah an va thleng ih a khat in tlangak le vate dangdang an rak fu. An va thlen vete cun, "Pu Ak aw, Pu Ak aw, a sangsang cu zuk aw hlah, a niam tete rung zuk aw," an va ti. Tlangak cun, "A sangsang bawlaw loih, a sangsang bawlaw loih," an ti san ih a sannak ih a par ṭha an zuhsan men. Ni thum hnu in fala ah an cang sal. Tlangak ih a zuhnak le a cuhnak ah an mithmai hmuah a ṭet bal thluh, hmui le hmel khal an nei nawn lo. Cuih si cun an ninghang in an khua ah an kirsan ta. Ngunzal le Thangzal khal cu an falate pahnih dung hnu cu tlang an liam tiang an hei zoh thlun miarmo ih pamhmai ti cing le seherh cingin, "A poi tuk aw, daithlan hi," an ti ih anmai khua ah an tlungkir ve. Ngai aw cingin ngai man um lo tein khatlam le khatlam in an ṭhen aw ta. Awle, thuanthu roling Ngunzal le Thangzal timi Salai Pa Sang ih nganmi a cem tiang in rak ngaisaktu nan zate parah tampi lungawinak kan nei.